Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Liridha'illahi ta'ala ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahibatihi syai'ulillahi lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila hadrati jamil anbiya'i wal mursalin was-sahabati wat-tabi'in wal ulama'il amilin wal awliya'i al-arifin. Khususan ila hadrati Asy-Syaikh Al-Imam Tajuddin Ibn Athaillah Az-Zakandari radhiyallahu anhu. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa hadrati walidina wa walidikum wa masyayikhina wa masyayikhkum wa ustadzina wa ustadzikum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal kafatan amadan syai'un lillahi lana wa lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tsumma hadiyatul Fatihah khususan jamaah Majlis Ta'lim hadal majlis bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Selalu kita ingat rutin tiap saat menjemput hidayah mergo ilmu yang manfaat. Silaturahim keluarga dan sahabat, tambah ilmu dan rezeki semakin berkat. Semoga Allah selalu mencurahkan rahmat. Allahumma ala sayyidina wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa alihi wa sahbihi wa sallim. Edisi safari kita keliling ngaji Masjid Nur Mudrika, bergilir ke Musalla Al-Fatah, Masjid Muqinuddin, juga Zikrul Muqarrabin, Masjid Nurul Iman,
tempatnya runtut harapan, membawa misi dakwah, insya Allah istiqomah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nuri wa bawaliha wa aliyati abadani wa sibaiha wa nuri abasari wa diyadiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hidup di dunia hanya sementara, rayuannya bikin manusia lalai dan lupa, menumpuk harta dengan segala cara, subhat haram semua disikat, yang penting kaya. Saat ajal tiba tinggal, penyesalan tiada tara. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Manfaatkan waktu, janganlah termangu, nasib baik harus diburu karena umur terus berlalu. Mantapkan tekad untuk jauhi maksiat, luruskan niat untuk bertahan dalam taat. Di dunia bermartabat, bahagia di akhirat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa afiyatil abadani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah la yasukul khaira illallah. Bismillahi masyaallah la yasrifu su'a illallah. Bismillahi masyaallah ma kana min nikmatin faminallah. Bismillahi masyaallah la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil aliyyil alim al waliyil hakim al hadi ila rusdi wassiratil mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah al malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil ahyar wa miftahi babil yasar. Sayyidina Muhammadil mukhtar wa alihil athhar wa ashabil akhyar adadani amillahi wa ifdali wa ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kaum muslimin dan muslimat jamaah salat subuh Masjid Muqimuddin Komplek Perumahan Kosagra rahimakumullah. Alhamdulillah, pagi hari ini kita kembali berkumpul, bertemu, bermuajah di Masjid Muqimuddin. Selain kegiatan ibadah mahdhah, yaitu sholat berjamaah subuh,
Ada kegiatan rutin setiap hari Ahad pagi, yaitu kuliah subuh atau kajian subuh. Pagi ini waktunya pengajian kajian kitab Al-Hikam. Mudah-mudahan pertemuan kita pagi ini dirahmati, diridhoi, dan dibarokahi Allah. Salawat salam semoga tetap terlimpahkan, tercurahkan kepada junjungan kita Rasulullah. Biqauli Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Mari kita lanjutkan pembelajaran kajian kitab Al-Hikam. Sekarang ini materinya masuk nomor kajian 110. Di kitab ini nomor 110 ini menurut saya yaitu ada sub pokok bahasan. Jadi 110 ini ada 3 muatan kajian, 110A, 110B, dan 110C. Apabila waktunya cukup langsung, kalau tidak cukup yaitu bersambung. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala muallif Asy-Syaikh Imam Tajuddin Ibnu Athaillah radhiyallahu anhu. Kun bi awsafi rububiyyatihi muta'alliqan wa bi awsafi ubudiyyatika mutahaqqiqan. Kun bi awsafi rububiyyatihi muta'alliqan. Bersandarlah selalu kepada sifat-sifat ketuhanan Allah. Wa bi awsafi ubudiyyatika mutahaqqiqan. Dan perhatikan dengan sungguh-sungguh sifat-sifat kehambaanmu sendiri. Pelajarannya ini membahas yang A, yang bagian subbahasan pokok atau subbahasan A, membahas tentang bersandarlah kepada sifat ketuhanan atau rububiyah, dan perhatikan sifat kehambaan atau ubudiyah. Dalam masalah ini akan diterangkan 2 konteks. Pertama, memahami sifat-sifat rububiyah, sifat ketuhanan Allah. Yang kedua, yaitu memperhatikan sifat-sifat ubudiyah, sifat-sifat hamba, sifat-sifat makhluk. Tuhan dan makhluk itu beda, sifatnya pun tidak sama. Karena itu kita jangan sampai jadi manusia sepertinya memiliki sifat Tuhan. Karena pada pelaksanaan kenyataan hidup ono menungso rumongso setengah pangeran. Enten menungso setengah pangeran itu karena ia mencuri sifatnya Allah. Nah, ini tahunya kita setelah ngaji kitab tasawuf, kitab hikam ini akan tahu. Saya ulangi, di hikam dikatakan, kalau dalam terjemah bebasnya ngeten. Kun bi ausafi rububiyyati muta'alliqan. Jadilah orang yang bergantung kepada sifat-sifat ilahi, sifat Tuhan. Wa bi ausafi ubudiyyatika mutahaqqiqan. Dan merealisasikan sifat-sifat hamba. Ulah niki dikaitkan pengarang kita hikam, jadilah manusia yang bergantung, bersandar itu harus kepada Allah. Nah, ketika kita menggantungkan diri, menyandarkan hati kita kepada Allah, termasuk menyandarkan diri kita pada sifat-sifat ketuhanan Allah. Nah, apakah sifat ketuhanan Allah yang harus kita ketahui itu? Panjenengan pernah kan saya tunjukkan bahwa secara global sifat ketuhanan Allah itu terkumpul dalam 3 sifat. Pertama namanya sifat Jalalullah, sifat keagungannya Allah. Jadi kalau Allah itu agung, maka selain Allah itu tidak agung. Ini hukum logikanya ngoten. Nek pangeran iku agung, sakjane pangeran gak agung.
Karena itu jangan pernah mengagung-agungkan sesuatu yang bukan Allah. Ngeten iki namanya tauhid. Wis. Kedua, sifat kamalillah, sifat kesempurnaannya Allah. Niki yang akan diterangkan nanti. Jadi Allah itu sifatnya sempurna. Selain Allah tidak. Nah, niki harus difahami dulu. Jangan merasa kita ini memiliki kesempurnaan. Sebab sempurna itu miliknya Tuhan, Allah. Yang ketiga, sifat jamalullah, keindahannya Allah. Jadi selain Allah itu tidak indah. Artinya karena tidak indah, sifatnya yaitu sementara. Sifatnya relatif. Sekarang munculnya indah menempel pada penciptaan makhluk namanya manusia. Kalau tak ngomong jenengan jawab. Kalau disebut ada orang cantik, itu kira-kira umur berapa sampai berapa? Munio. Wong ayu itu kira-kira umur pira sampai pira? Lah sing duwe bojo dhewe-dhewe ya munio betul. Kinten-kinten umur printen wong wedok disebut cantik nih. Katanya abah ini 20-30. Ini usia penghuni surga. Jadi nek bojo sampean niku saiki wis 35 berarti elek. Yo gak oleh ngomong elek ngono ya. Sudah tidak masuk wilayah pengertian menurut menungso namanya cantik. Tapi masih ada kok orang itu perempuan umur 60-65 masih cantik. Tentunya bukan cantik fisiknya. Makanya ada manusia itu ada 3 siklus elemen penciptaan: rogo, rasio, rasa. Saya sudah mengambil berkali-kali ya. Rogo itu miliknya anak muda, rasio itu miliknya orang dewasa, rasa miliknya orang ngaji sobek rata-rata munia rogo, munia. Sing bener? Ya paling enggak masih gak langsung rasa, rasio dan dilanjut dengan rasa. Hikam ini pembelajaran tingkat sentuhan rasa didasari rasio dan masih ada sisa-sisa rogo. Makanya wong tua iku muni waras iku sifatnya temporal. Nek arek enom iku rada dawa. Kados punika kabar alhamdulillah mulai subuh iki melok nang masjid maneh, pirang-pirang dina gak iso nang. Berarti lapor. Iki berarti wis ya wis udzur. Nah, wis. Di dalam syarah hikam sifat ilahi, sifat kesempurnaan Allah itu sebenarnya ya banyak, tapi yang ditampilkan di syarahnya itu 4. Lah sifat makhluk, sifat manusia itu ya 4. Jadi sampean bedakno bisa nanti. Sifat-sifat ilahi yang menempel pada Tuhan itu adalah 1 mulia. Kedua yaitu kuasa. Ketiga kaya. Ya, dan keempat kuat. 4 ini disebut dalam syarah hikam yaitu mulia, kuasa, kaya dan kuat. Sekarang sifat-sifat yaitu ubudiyah, sifat kehambaan, sifat makhluk selain Allah. Ya 4 menonjol ini. Pertama hina. Kedua yaitu tak berdaya, gak punya power menungso niku ya. Ketiga yaitu lemah. Yang keempat kikir. Apa kikir itu? Nah, tadi nek sampean ketemu menungso kok medit iku asli. Asli apa? Asli menungso. Lha iki ngaji hikam kok kula gak ngarang syarah hikam. Dikatakan bahwa sifat-sifat ilahi yaitu 4: kaya, mulia, kuasa, dan kuat. Kebergantungan dengan sifat-sifat Allah dilakukan dengan melihat kepadanya
nya itu dhamir kata ganti kepada Allah. Ketika orang itu menyandarkan hatinya kepada Allah, ia akan menjadi kaya. Begitu pula ia akan menjadi mulia. Begitu juga akan menjadi kuasa dan memiliki kekuatan. Semua yang disandarkan kepada Allah akan dialiri dengan sifat, yaitu Allah. Judulnya ini padha karo ngene pasal 1 iktimat, menyandarkan diri. Yang dimaksud sandar ini sapa? Hati. Nah ini kita kasih penjelasan. Nanti contohnya sampean akan menjadi tahu. Sebaliknya sifat-sifat hamba atau makhluk adalah fakir atau miskin, hina, tak berdaya dan lemah. Sifat-sifat hamba ini direalisasikan dengan melihatnya nya manusia sebagai asal yang selalu melekat pada diri. Asal itu namanya fitrah. Makanya fitrah itu adalah asal kejadian. Ini keterangan hikam. Nek Quran tambah jelas. Di Quran itu 4 juga, insyaallah 4 atau 3 gitu. Pertama, khuliqal insanu dhaifa. Manusia itu dicipta Allah dengan sifat kelemahan, lemah. Jangan pernah sekali-kali merasa hidup kuat. Karena itu bukan sifatnya makhluk, sifatnya Allah. Nah, kuat itu nanti apabila didorong oleh nafsu menjadi sombong. Kuat pikirannya merasa pinter. Kuat potensi ekonominya merasa kaya. Kuat pengaruhnya merasa berkuasa. Dan dunia itu rusak karena itu. Maka guyon jadilah manusia dengan sifat makhluk, sifat manusia. Nah saiki kata merebut sifat Tuhan. Jasad menungso tapi ati rumangsa Gusti Allah niki keliru. Ya merasalah manusia. Kalaupun kita itu merasa punya Allah, bukan sifatnya Allah yang kita miliki, tapi kita dialiri, diamanati, dititipi dengan sifat-sifat kesempurnaannya Allah. Niku sing bener. Di hikam dikatakan kembali sifat-sifat hamba manusia direalisasikan dengan melihatnya sebagai sifat asal, yaitu kejadian yang melekat pada dirinya. Nah, ini dikongkon apa ini? Dikongkon tafakur, dikongkon mikir awak iki pancene asli niku menungso. Yo ojo berubah, tetep dadi menungso. Ya tadi itu sifat kehambaan. Fakir, hina, tidak berdaya dan lemah. Kedua di Quran dikatakan khuliqal insanu min ajal. Diciptakannya manusia dengan sifat yaitu tergesa-gesa. Gak seneng yaitu sabar. Sebab sabar itu sifatnya menungso sing beriman. Nek gak beriman gak iso. Ngurono ngaji ngeten iki ya asline ya gak sabar ngene. Dene gak sabar ku loro tolak oleh. Kadangkala wong ngaji lho gak sampai sak jam, koyo suwe. Nggih. Sementara kok mulih ndak omah lho gak lapo-lapo, paling lungguh kursi meneng iki iso berjam-jam. Ngono gak merasa. Jadi kita itu betul-betul di Quran betul. Innal insana yaiku zaluman jahula. Menungso iku zalim dan bodoh. Pertama zalimnya ditambahkan, kedua bodohnya. Tapi merasa tidak zalim, merasa tidak. Nah, makanya alat detektornya namanya rasa, sensornya namanya hati. Makanya tiang niku nek atine api, sak kujur awak api ku katanya hadis. Ya, hadis kan mengatakan di dalam diri manusia ada segumpal daging. Bila segumpal daging ini baik, maka ikut baiklah seluruh tubuh, sekujur tubuh. Bila jelek, maka ikut jeleklah sekujur tubuh. Apa itu? Ala wahyal qalb. Itulah hati. Secara material, biologis, yang dimaksud qalb ini adalah jantung. Tetapi maknawinya bukan yaitu gumpalan daging itu. Sebab hati itu bukan jantung. Ini ngaji ya. Jika engkau bergantung kepada sifat-sifat Allah,
namanya sifat rububiyah, sifat ketuhanan, maka engkau harus merealisasikan sifat-sifatmu, dan realisasi sifatmu itu mengharuskan bergantung kepada sifatnya Allah. Nah, ini sih gak paham teman. Nek contoh paham. Contohnya ini, Allah punya sifat yang namanya kaya, sugih pangeran. Menungso gak duwe sifat kaya, tapi dititipi nafsu kepingin kaya. Bener betul ngomong ini? Sing duwe sugih ku pangeran, tapi menungso niki dikei nafsu kepingin sugih. Ya sugih apa kuno? Tapi intine wong nek muni sugih mesti donya. Padahal di dalam hadis sugih ku duduk donya. Tapi laisal hina an kasratil arab walakinnal hina nafs. Bukanlah dikatakan disebut kaya itu orang yang berlimpah-limpah harta, berarti sugih, punya banyak aset, ngoten lho nggih. Walakinnal hina nafs. Tetapi kaya itu adalah kondisi namanya jiwa, hati, roh yang yaitu menerima. Apanya yang diterima? Karunia, cara jane peparinging Gusti. Makane wong sugih ku nek carane falsafat Jawa nrimo ing panduming Gusti. Gusti sapa iki? Hati-hati meni Gusti gak terusane Allah ono iku. Nah, terima ing panduming Gusti itu namanya qana'a bi fadlillah wa syukran ala ni'amillah. Bahasae ngaji ngoten. Tapi kan kalau konsep langit sudah membumi gak usah pakai bahasa Arab, bahasa Araban. Ciri wong sugih ku atine neriman. Di pondok saya itu ada pepiling urip. Di antara kalimatnya itu nggih, kalimatnya itu sabar, syukur, neriman, loman. Ono-ono nih. Gak neriman tok, nerimo. Terusane ono loman. Orang beriman itu cirinya puncaknya yang nomor 3, nomor terakhir namanya saho. Saho itu loman, loman ilmu, loman dunya, loman pengaruh. Paling sak gak-gake loman ketemu wong yaiku mesem. Loman contohnya paling terakhir nek ana donga apik di niku loman niku. Lho ana wong kuwi ana donga gagak lemamin. Ana iku. Soal sing donga dudu sik-sik. Ngene kok ngaku Islam lho. Nggih. Neriman loman. Malah enten hikayat-hikayat ku mlebu swarga sing paling cepet gampang dadi wong loman. Makane potongan kula jenengan iki kepin swarga lewat sembayang niki ya rada angel, Tapi ya sembayang wae. Lewat loman yaiku waktune gelem melok ngaji. Ngene iki loman ngene iki. Sebab apa? Waktunya iso dipakai bersama-sama mengkaji ayatnya Allah. Yang nomor 3 cirinya manusia di Quran dulu ya. Makhluk itu apa? Khuliqal insanu halu'ah. Diciptakan manusia penuh dengan keluh, berarti napa? Sambat. Lah Gusti Allah kan enggak berkeluh kesah, wong sempurna. Nah, di hikam dikatakan, jika engkau bergantung kepada sifat-sifatnya Allah, maka engkau harus merealisasikan, mewujudkan sifatmu itu di dalam sifatnya Allah. Contoh, ada orang itu misalnya diberi keberlimpahan namanya harta. Wong masyarakat, wong perumahan kosaga sebut wong sugih. Lah sugih iki terus ditakoni, ngene iki cara meraktekno hikam iki. Waduh, alhamdulillah. Sampeyan gak delok ke perkembangan apik. Di era pandemi Covid nyambgane sik lancar. Lho enten kok. Di saat Covid ini tambah rezeki tambah akeh kok. Dadi dunya ku pancen ditoto Allah. Sisi lain orang itu susah, sisi lain ini namanya keseimbangan. Makanya gak oleh donga gak padha kan ngene wong sing diuntungkan dengan Covid, karepane Covid aja nang mari terus ae. Tapi gak bener ngoten. Ibaratnya ada orang merasakan nikmat di atas penderitaan, lah butuh namanya tengah, yaitu middle, namanya keseimbangan. Saya ulangi, di
di hikam dikatakan mengharuskanmu untuk bergantung bersandar kepada sifat-sifat kesempurnaannya Allah. Hanya saja perubahannya bisa berbeda-beda. Kadang-kadang sifat kaya bersama Allah menguasai dirimu. Kadang-kadang sifat kaya bersama Allah menguasai dirimu. Iki namanya ma'allah iki penting. Ditakoni, ya Allah apa kabar jenengan? Alhamdulillah wis pari lancar. Iki kok kayak pandemi Covid kok sik lancar. Iya aku iki oleh rahmat pertolongane Allah. Allah iku melok. Nek Allah gak melok niku namanya kita tidak bisa mewujudkan, yaitu bergantung kepada sifat apa tadi, rububiyahnya Allah. Sampai nih kok lancar terus yo, kita usaha gak tahu macet plus. Alhamdulillah kali rahmat. Rahmat itu kewelasan. Rahmatnya Gusti Allah. Ngeten-ngeten belajar tahu diri, melihat orang lain, melihat diri itu gak gampang. Sing ngono ku niru sifat kemanusiaannya tapi lupa kepada sifat ketuhanannya. Ubudiyahnya ditiru, rububiyahnya hilang. Makanya tiang nek wis menyandarkan sifat kemakhlukannya kepada sifat ketuhanannya Allah, ndak ada namanya kecewa, ndak ada namanya putus asa. Tenang, mari soge kok melarat, ya tenang. Soalnya ganti soge nang melarat ini menggambarkan sifat kemakhlukan. Gak ono menungso iku sempurna kaya pangeran. Soge sak lawase, waras sak lawase, kuat sak lawase. Makanya nanti yang kok wis tuwa awake kok loroan niku bener. Lah sing gak tapek loroan gak tapek bener. Gak enak ngomong iki. Ayo saiki wong sak masjid iki lho sing tua-tua iku kinten-kinten kerasa sampean kena titik kena angin titikne wis. Iki asli bener ya. Bener lho kok tambah bener Ustaz? Kan mesti njaluk sehat. Lho, njaluk sehat oleh, tapi ketetapannya Allah ya terjadi. Lah nek digawe bahasa ringan ngene gak apa-apa, masih loro tapi gak nemen-nemen. Masih loro ya ditambani gampang. Gak apa-apa masih melarat tapi gak suwe-suwe. Ini gak bener kan? Ya apa-apa. Makane kula eling dungane guru kula, ojo njaluk sugih wong urip iku. Sugih kuweke pangeran. Njaluk urip iku dicukupi. Maka ono hizib niki nek ngaji hikam ndok rewin niku gak maca iki, gak maca salawatib bil qulu. Maca hizib kafi. Sing ngene ngaten. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likullin kafi kafanal kafi wani mal kafi alhamdulillah. Tadi kula muruk hikam iki masjid ku maca gak padha. Ndok kene ambek nang gone mudrika niku Mas mudrika niku salawat bil qulub. Nang gone rewi hizib kafi, nggih. Nang gone Masjid Nur Iman Rukun Harapan kali Al Mustazam Isma Indah niku yaiku maca niku jenenge nazam Quran sing muni ngene sing biasa ngajari cilik-cilik niku lho. Dadi tak gawe ngene niku gak padha. Karep kula ku endi sing paling semangat. Ternyata nek padha tuweke ya padha. Ya padha ae wanyen wong tuwa nggih. Tapi nek mari sobo niku mesti seger ya. Seger. Mudah-mudahan segarnya jasad teriring pula segarnya roh nggih. Nah, terus. Kadang-kadang sifat fakir atau butuh kepada Allah itu menguasai dirimu manusia. Rumangsa kula jenengan iki krasa gak duwe ngono. Lambat gaji angele ngoten. Urip tetanggan kok awake iki paling ketok melarate ngono. Enten ngoten nggih. Rumangsa ndang niki kan dikatakan kadang-kadang sifat fakir dan butuh kepada Allah menguasai dirimu. Ketika sifat kaya bersama Allah menguasai dirimu, engkau akan diliputi kebaikan Allah, kebaikannya. Nah ini kudu iso iki. Meraktekno iki. Ketika
Sifat kikir yaitu butuh kepada Allah menguasai dirimu. Awak iki gara-gara rumoso gak duwe, maka butuh ditolong. Gara-gara rumoso loro, butuh waras. Ngira nggih? Pasti pasangan ini. Gara-gara awak iki dihinakan orang, butuh dimuliakan. Gandeng-gandeng niku. Makanya Nabi Ibrahim niku munajate ku istilah iku to the point. Kula maca dongane Ibrahim iki sikit pepiyen sampai tuwek niku. Sini kalau Allahumma inni dhaifun. Ya Allah, sesungguhnya aku ini lemah. Ngaku sifat ubudiyah. Faqawwini, maka kuatkanlah aku. Kuat itu sifat rububiyah. Wa inni dzalilun, sesungguhnya aku ini hina ya Allah, ubudiyah. Fa'izani, muliakan aku, rububiyah. Wa inni fakirun, sesungguhnya aku ini fakir, miskin, melarat Gusti. Fa'aghnini, kayakanlah aku, rububiyah. Tadi sing iso merakna donga ya iki Nabi Ibrahim. Makanya Nabi Ibrahim itu diangkat jadi nabi tidak sekedar nabi, yaitu moyangnya nabi dan rasul, maka disebut Abul Anbiya wal Mursalin, ditambahi ulul azmi, ditambahi Khalilullah, Nabiullah, Rasulullah. Weh, kok carane wong kuliah nu gelare enten kula niki ada jamaah. Ya sajene wong jenenge wong gendeng iku ana sing apik, ana sing elek. Lah tak critani iki milo gendeng sing apik. Ana wong urip wis gak ketok apa-apa, sing didelok mek pangeran kok. Dalam bahasa ngaji tawaf namanya majdzub jazab. Niki gendeng nang Gusti Allah. Wis gak duwe syahwat makhluk. Ana ngene iki. Ana maneh wong gendeng ambek dhuwit. Tangi turu mikir dhuwit. Metu teko omah nyambut gawe golek. Rasane kok kurang akeh dituambahi lembur, sing dilembur sing ditoleki dhuwit. Mule digonang omah ondol-ondol dhuwit. Lho ngoten niku durung karun sok nulung senenge. Sakmene sik kurang akeh. Soalnya Gusti Allah gak dicukupi. Jumlah angka tidak menjadikan cukup jumlah kebutuhan. Mati ternyata gak nggawa. Iku guyon-guyone ngomong ngoten. Berarti orang itu kalau seperti Nabi Ibrahim contoh, wa inni fakirun fa aghnini. Ya Allah, aku ini fakir, aku ini miskin, kayakanlah aku. Jadi yang bisa menerapkan yaitu jadilah, wujudkanlah sifat rububiyah pada dirimu ketika engkau itu mewujudkan sifat ubudiyahmu di dalam penghambaan. Sugih krana Allah, kuat oleh pitulunge Allah, iso melok jamaah salat nang masjid Muqimuddin oleh pertolongane ngeten iki sebener. Nah, belajar ngoten niku. Bu sampean iki wis tuwek kok sik ketok ayu ya. Jawab wonge, "Lah aku iki rutin nang salon." Ngeten iki menyandarkan kepada apa? Ya kepada makhluk. Lah ngene, Bu sampean iki pun siswa pinten? Saku iku saiki wis 70-an. Lah kok sik wayu kaya arek 30. Alhamdulillah aku nang Gusti Allah diparingi ayuku rada awet. Ngeten saged? Sampai niki jarene wis pensiun kok sik nyambet gawe sik kanggo alhamdulillah ku oleh pitulungan Allah kok dimanfaatno oleh wong liya sik kene. Dadi Allah itu terlalu nempel terus. Niku jenenge sing bener. Saiki kadang-kala gak ngono. Bener? Terusane hikam tambah didik. Niki masih bab 10A, 110A. Bagian pertama adalah tempatnya limpahan karunia dan kemuliaan. Sedangkan yang kedua tempatnya adab dan pengagungan. Seperti itu pula lah yang terjadi pada diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau memberi rasa kenyang kepada ribuan orang yang lapar. Itu untuk menunjukkan sifat kayanya bersama Allah. Tetapi di saat lain beliau pernah yaitu
mengikatkan batu pada perut untuk menampakkan rasa fakir dan butuhnya kepada Allah. Contoh pada pasal 110 ini sapa sing sok nglakoni? Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu pernah keluar mukjizatnya, yaitu air keluar dari yaitu jari-jarinya ini bisa diminum oleh sekian ratus manusia. Anggap saja Nabi Muhammad ku soge soale yaitu dia dilimpahi sifatnya Allah. Di sisi lain pernah ia itu nggak makan 3 hari perutnya diganjel batu. Disitulah letak sifat butuhnya kepada Allah, namanya fakir. Maka nenek wis eling contoh Kanjeng Nabi ngeten iki. Sak sugi-sugi wong sik ana melarate. Sak melarat-melate wong sik ana. Lah iki sing gare pas ngene iki. Sampeyan bayangno. Kan ada cerita, insyaallah suatu saat nanti akan saya sampaikan. Ada orang itu malu melihat kakinya jelek. Wedi ketok wong, ati ngalur ngidul di kaos kaki iya. Ngoten lho. Menutupi kekurangannya. Padahal kekurangannya itu adalah fitrah kejadiannya. Mbok sikile apa pokoke elek lah. Lah kok nang Gusti Allah petukno wonge gak duwe sikil. Dadi ketok, lah iya wong aku iku lho Mas yo elek sik ana. Lah iku lho gak duwe. Ternyata cara Allah mengajari makhluknya supaya kita ini tidak lupa dengan nikmat. Setiap kekuranganmu masih ada kelebihanmu. Jenengan panjenengan gak ketok sugih tapi adono awake sehat. Lho kelebihane. Jenengan kok tingali mboten tapek pinter, tapi jenengan iki istiqomah nglakoni kebagusan. Jadi nek wis ngene iki ojo ngilokno wong. Sing sampai nilok niku durung karuan luwe elek timbang Al-Qur'an sing jawab la yashur qaumun qaumin asa yakunu khairum minhum. Jangan suatu kaum mengolok-olok kaum lain karena bisa jadi yang diolok itu. Nah, prakteknya ya apa? Sawang ngaji hikam kan ngaji rasa. Rumangsa sak kosaga paling sempurna tadi apa? Ngalur ngidul nuding apa? Ternyata di sisi lain kekurangannya banyak. Makanya itu dari kiai jadi ustadz hanya diamanati oleh takmir untuk ngajar hikam di sini. Saya banyak kekurangan, tetapi kekurangan saya ini saya imbangi dengan kelebihan karunia Allah yang diberikan saya pengen ngajar. Nek iso ngene iki malene ndelok wong niku sing disawang apike ae, gak ora yaiku nyawang. Dari ini Mbak Bukhari Bojonegoro niki resepe umur rada awet. Wong kosagra sing saiki wedi covid iku wedi apa? Virus. Nek kepingin nang virus gak diparani, ana resep kabeh 3. Niki resep Kiai Zuhud, Kiai Wiroi, Kiai Sufi di Bojonegoro namanya Yai Bukhari 3. Kula nglakoni tapi durung iso kabeh. Belajar sih oleh situ loro. Siji nyawang wong sing disawang apike. Niki dieling-eling. Gak usah nyawang elek wong. Soale awak dhewe ya ana eleke. Niki ajaran sufi iki. Nomor 2 niku jarangno trima ing panduming Gusti namanya akeh syukure nang pangeran. Sing nomor 3 aku durung iso nglakoni. Siji loro insyaallah kula mulai belajar. Napa Ustaz? Sing nomor 3 niki rata-rata sik abot. Dari ini Mbah Bukhari urip mbok donya iku ojo nambahi beban. Soale urip iku wis beban. Napa sing nambahi beban? Yaiku nuruti nafsu. Lah nafsu apa sing paling gak diperhatekno? Yaiku seneng utang. Nah, yo. Dadi wong seneng utang berarti wis ta Pak, utango wong bungae titik ae lho. Ngoten niku berarti calon umure rada meteng. Iki omongane Mbah Bukhari lho nggih. Wong awet umur iku ya mang lho, atine bersih. Bersih ku mang apa? Nyawang manusa sing sawang api. Nomor 2 akeh syukure. Lah wong akeh syukure ku dari pangeran nang Quran, la azidannakum. Nikmate ditambahi, umure dawa.
Lah nek telu urip aja nggawa beban abot. Beban abot sing gak ono sing nyulayani ku utang. Kula iki kepingin tapi balik-balik gagal. Ya sik kudu utang. Nah, karena utang niku nafsu. Kadangkala penghasilan sakmene utangi lebih dari penghasilan. Akibatnya apa? Gali logam. Lah kakek gali. Kesonoto. Nah, akhir kala macam-macam. Ternyata ngaji hikam itu praktis, bukan idealis. Nek jual molok-molok kayak apa? Molok-molok tapi kesok ngawang nol bok maneh. Tapi neng ini wis dilakoni ae, kabeh ono sing wis nata. Hidup mengalir dalam takdir. Iki hikam iki. Misale bojone njaluk tukokno omah, wis ngomong ae jawab pesanan. Iya lho Bu, nanti pada saatnya. Ngono lho. Pada saat hidup pada saatnya masing-masing. Tadi saatnya sholat, sekarang saatnya ngaji, mari saatnya semua itu waktu. Makanya Gusti Allah nek gawe sumpah menyebut waktu. Wadduha wal laili. Ya. Mesti nyebut waktu-waktu ngoten. Wasubahi. Nah, manusia itu ada saatnya. Tapi saatnya kapan, Pak? Nafsu. Pak, tolong Bapak nang sampean iki omah iki bongkaran. Bongkare gampang, ngedekno maneh angel. Misale ngoten nggih, niku bahasa hikam. Terima pandunge Gusti. Lah nek perkara jenenge peparing jawabane situ. Ya Allah, berkailah apa yang telah Kau berikan. Dadi sing dijaluk iki napa nih? Barokah. Kalau cerita, tahu cerita ya? Kalau nggak ada jamaah yang berkait dari salah satu kepala bagian di pabrik di PT Sir bener. Terus kepanggil kan jam aku loh, selalu sering naik ketemu. Ya apa kabar? Alhamdulillah Ustaz. Dipanggil studi kapan hari? Ini kalau cerita kena PHK. Ya itu bukan karena Covid ini, memang pabriknya sudah mau kolap. Matu-ngoten biyen niku gak ero aku tiba itu ku tanah kaplingan ndak pedokan kuwi. Di Medayu Utaran gitu. Tendok kuno keblingane dibangun rumah, terus di depan rumahnya itu dipakai jualan wong kampung ngarani meracang. Ya, sembako dulu nggih. Lha matur ngoten kepanggih kula. Aku pas ngaji daerah kono manggi kula. Ustaz. Lho, nang kene ta? Nggih, kula sak mangkin dadi tiyang Medayu. Terus cerita, "Ya apa kabar? Alhamdulillah. Saiki nyampe apa? Nggih niki kali ibuke buka warung cilik-cilikan. Ya apa alhamdulillah barokah Ustaz. Biyen dadi kepala bagian gak iso apa-apa, saiki ndak kira iso apa-apa." Ngerti ngomong iki? Tak takoni, apa bedane? Lah biyen ku jawaban ini bayarannya akeh. Tibake kok gak nyentel. Bahasa nyentel itu bahasa konsep langit membumi. Kok gak nyentel? Lah elek-elek buka warung ngene iki nyentel Ustaz, iso mulya anak, ya alhamdulillah, iso tuku mobil macam-macam. Ndelok kelihatan mata hanya warung. Jualan peracangan, tapi ternyata oleh Allah dikirimi satu tujuannya rezeki, namanya barokah. Jadi barokah itu bahasa wong Medokan nyentel. Jadi jenengan itu termasuk barokah. Napa nih sing nyentel? Sapa sing nyentel? Napa sing nyentel? Masker. Dadi sampean barokah nek masker bar dicendel lho. Maksude ku ketok. Alhamdulillah nek aku iki bayaranku gak akeh. Tapi tak gawe kebutuhan kok cukup ae niku jenenge. Makane nek kaji hikam ojo sekali-kali cerita bayaran nang wong. Niku apesik keponangan. Si wedok cerita nek lanang gak tapi ceritaan menengan. Si wedok lho rada dawa lambene. Ada ngalah cerita, Bu, gelangi nyar yo. Iya, bapake munggah pangkat Bu, alhamdulillah. Isok nyenengno aku ditukono gelang nyar. Padahal bapak ini mang ndokne koperasi utang. Lho ngeten iki wong wedok gak ngerti. Lah wong lanang niku penipu yang jujur. Penipu jujur. Jujure napa? Wong wedok gak perlu ngerti nek iki utang, sing penting seneng.
Ngene iki perlu ditiru tak Kak? Waduh nek gak niru ngene terus jebol barang ditake nang omah diparani sing lanang gak ono. Ana sing wedok dituduhno tagihan utang. Jawaban di sing wedok. Wong wedok niku ula welut ula. Lho kula mboten rumas utang ya, Pak. Lho tapi bojo sampean, nggih sing nyauri cek bojo kula mboten iki jenenge mencari aman. Makanya di bojo niku aja diloloi seneng terus. Ambek ketokno urip iku ana soroe. Betul? Ya sing jawab lanang sing wedok meneng. Hikam niku keseimbangan. Nek ana wong iku seneng kudu ana gandengane susah. Betul? Dadi nek jenengan niku kok tahu ketemu seneng siap-siap bakal diparani susah. Nek ana panas iku marunu ketekanan udan. Lho niki pancen cocok apa ngoten. Mudah-mudahan nggih belajar sik alun iki mungkin terusane B sing B ku keterangane ngeten. Duduk barange diakoni. Niku pencuri yang kelihatan. Akeh ngeten iki. Untuk tahun ini bulan Oktober minggu pertama. Nah, disambung nggih. Soalnya panjenengan kula waos wau dalu nek ngene omah kita gak iso iki. 3 sub pokok kajian itu disampaikan semua karena materinya kelihatannya gak sama. Mudah-mudahan umur kita diberkahi Allah, bisa kumpul dipertemukan Allah kembali. Cari ini kanjeng Nabi ini diling-iling almar'u yaumal qiyamah ma'a man ahbabta. Seseorang itu nanti mati, kiamat kan mati, ada kiamat kecil, ada kiamat besar. Kiamat kecil itu pisahnya roh. Orang mati-mati baik kena COVID atau tidak itu kiamat orang itu. Tapi kiamat kecil. Nanti ada kiamat besar. Ma'aman ahbabta akan diiringi apa yang disukai. Berarti nek dunia iki nek kepinro nasibe awak akhir kehidupan lihatlah apa yang kita bahasa saiki hobine apa wong iku. Kok senengane maca Quran, insyaallah gak adot kok iku. Waktu mati mbok maca Quran, mbok hidup ambek maca Quran, pokoknya di lingkaran Quran. Kok senengane wong kok kuliner ae. Insyaallah kok ya. Loh, ini kita temenan loh. Temenan. Nuwun sewu. Niki tokoh masyarakat saya tidak menyebut nama ini hibah. Asli nih. Tokoh masyarakat di agung masyarakat. Orang menganggap sempurna. Mati ini loh ya karena kuliner. Apa? Waktu dilingno keluarga, Pak, ingat Allah, Pak, sebut Pak la ilaha illallah. Kan kalam terakhir. Lah kok jawabnya kok es campur. Apa gak wedi ngono? Makane jenengan nek kuliner kurung azan, iki sembayang dilek, tamang dilek. Ayo bingung. Pas lagi makan keluarga ngene rumah makan atau apa lah terus wabar Allahu Akbar ya bagi aduh iki nek aku mangan tak terusno ya nek gak engko pada waktu la ilaha illallah keliru. Ternyata jawabannya tergantung konteks. Nek waktu salat iku sik dawa terus sampean iku enggak siap untuk ikut salat karena pakaiane gak suci. Mangan dilek, tas sembahyang dilek. Mangan. Tapi nek waktune wis mepet. Sementara digawe mangan kira-kira berapa menit kok waktune entek, berarti salat. Berarti nek ngono ndok HP niku ana azan di program niku lho nggih. Engko nek azane muni pas sedang mangan, ya apa iki? Diterusno mangan tak mandeg. Tergantung jawabane nafsu. Eman Ustaz sik tak pala separuh. Eman iku mudah-mudahan kita dibimbing Allah bisa memilah-milah ya. Al-Fatihah. Astaghfirullah Rabbal baraya astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'a
ووافقني أعمالا مقبولا وهب لي رزقا واسعا وتب علينا توبة نصوحا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا مقبولا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم سلمنا والمسلمين وعافنا والمسلمين اللهم سلمنا والمسلمين اللهم سلمنا وسلم أجسادنا وسلم قلوبنا وسلم إيماننا وسلم بلادنا إندونيسيا من فيروس كورونا والداء الأكبر برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Demikian kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.